nos tin awe aki nan cerca nos ta e Hyundai Kona Electric. E auto aki si nos bay pa locual ta fact sheets e tin un permanent magnet motor di 150 kilowatt ke men ke ta acelera di 0 pa 100 den 7.9 seconde. Wap wap. Y pa locual ta e power di auto e main battery ta duna suficiente range pa 420 kilometer. So e rango ta mas cu suficiente pa locual ta necesidadnan di mayoria di hende na Aruba. Cu 420 kilometer anto bo por charge sea di un charging port grandi, si no bo ta haya door di Elmar, bo ta haya tambe opcion di charge port tipo 2 cu bo ta haya den diferente negoshi of bo por instala un na bo mesun cas of bo ta bay directamente pa locual ta charge na bo cas cu bo plug in Moria 110, aunke ta bay tarda un tiki mas evidentemente. Un di e featuresnan cu hopi hende a haya hopi nice e auto aki ta e loke nan ta yama vehicle to load. E auto ta set prepara cu bo por pone un adapter na e auto, anto cu e adapter aki bo por coge cualkier aparato di bo cas, un television, un laptop, tin hende cu tin DJ nan cu nan ta pone nan DJ booth, plug e den e auto, anto nan ta usa e auto como nan plug e muraya pa nan pa nan haci uso di nan aparato electrodomestico unda cu ta. E interior e nice di e auto aki ta cu e por ta un auto electrico e ta extremely advanced pero toch e ta friendly, so bo bo tin un configuracion normal cu bo ta haya den cualkier auto, bo tin combinacion di touch screen cu botonnan tradicional. Bo kies test drive? Ban pa un test drive awo. Y nos a sinta den e Kona 2024. Esaki tambe ta un auto full full electrico, 100% electrico. Esaki dus nos tabata tin e prome generacion tambe di e Ioniq. E di dos generacion awor nos a ricibi Ioniq 5 cu tu shape hopi futuristico, pero e Kona aki ta e di dos generacion cu nos a haya y esaki si bo compare cu e prome generacion cu nos tabatin anteriormente, esaki e body a bira mas grandi y e layout, e display di dje paden tambe a cambia full. Esei auto ke a wordo full modernisa zowel paden y pafó. Dus un modelo completamente nobo den e line-up den electric vehicles nan di Hyundai. Alright guys, nos ta den e Kona Electric, un auto full diferente. E ta manera manera Alex a splica e ta un family car pero ami ta hel bunita e ta sinti hopi dushi mes bo ta sinti nos ta bisa manera confortabel mi no sa como splica boso ta manera Great bo tin full bo bo pantaya aki dilanti y e auto ta core sublime hopi stabil wanneer abo cu ta coriendo tras di djele bo ta si bo hopi bon stabil e ta core bon keto e auto Kona aki ta super bunita y mas cu claro bo ta ora bo core den djele mi sa no e ta manera relax bo alabes ke men mientras cu bo laga e pedal bay e ta recharge e auto e ta manera recharge abo tambe manera trankilo asina dus Kona ta un auto mi ta kere ideal pa un famia of pa cualkier Taxista cu por haci uso di auto aki pa core taxi cune mi ta kere esaki ta un auto ideal sigur pa bosonan.